Oke, kali ini saya akan bagaimana cara memasangnya ya teman-teman ya. Jadi kita keluarkan dulu kabelnya. Ini kabelnya ya teman-teman ya. Ya, Liv. Nah, ini ya, kita buka. Lalu awal kita ini ya. Kita memasang siku bawahnya ya teman-teman. Di sini. Letaknya tuh di sini. Jadi ini fungsinya biar tidak goyang, tidak mudah goyang ya teman-teman. Sini, di sebelah sini juga ya teman-teman ya. Ini juga ya di sebelah sini. Yang sebelahnya juga di sini. Jadi semuanya ada sikunya, siku karet teman-teman. Terus kita akan memasang ini ya, memasang ini ya, disk. Kita memasang disk. Sebelum memasang disk kita pasang ininya dulu ya. Kita ukur dulu, paskan ke tengah ya teman-teman. Ini sudah pas, kita buka ini. Ini ada perekat ya, ini lapisan perekat. Ini ya teman-teman. Lalu kita paskan dulu. Oke, kalau sudah pas ini kita pasang ini ya, plusnya ya, base disk belnya. Sudah kuat, kita pasang ini ya, ujung yang ada bautnya ini ada yang pipih, jadi ditaruh di sini ya, diluruskan ke yang pipih seperti ini. Terus kita pasang pengaitnya ini ya teman-teman ya. Baut ini kita pasang di sini. Nah, itu kita kencangkan ini. Oke, sudah ya teman-teman. Kalau sudah, sekarang kita akan menaruh ini ya.
teman-teman, tadi lupa keliru ya teman-teman. Jadi sebelum masang ini kita pasang tempat berkumpulnya ground dulu ya. Ini kita lagi. Nah ini kita pasang dulu. Pasangnya arah ini ya teman-teman. Jadi kita perlu pos. Oke, kita pasang bautnya ini ya teman-teman ya. Sini ada 3 lubang di sini ya. Kita harus paskan ke 3 lubang ini. Kita pakai yang ini ya. Jadi baut yang sudah ada ringnya. Dia ada 3 lubang di sini. Dulu, jangan lupa yang ini diluruskan dengan yang ada pipihannya ya, ada pipih. Nah karena ini kurang lepas jadi kurang ke sana sedikit. Jadi kita longgarkan sini, kita longgarkan ini. Sudah pas ya teman-teman. Kalau sudah serasa pas, kita kencangkan ini. Oke, kita pasang ini. Nah, lalu kita pasang ini ya teman-teman ya, ke tempat yang tadi. Enaknya diginiin dulu ya, dikit. Nah, masukin dulu dikit. Kita masukin. Oke, langsung kita kencengkan. Oke, sip ya teman-teman ya. Sekarang kita pasang ini ya, yang bawah ini untuk tempat penyaringan abu ya teman-teman ya. Bautnya juga sudah ada ringnya semua.
Jadi teman-teman jangan khawatir untuk debunya ya teman, karena kalau kita punya vakum biasanya kita tinggal menghubungkan ini ya ke vakum ini. Jadi kotoran yang ditimbulkan itu kan masuk ke sini. Jadinya kalau kita pasang ini juga ke sini. Ini kita mau bentuk sudut 90 derajat juga bisa ya ini. Ini juga bisa dipindah ke sini ya teman-teman ya. Sekarang saya coba pasang ini dulu. Di sini ya. Kita mau bentuk berapa derajat, tinggal muter aja. Ini ya. Kita coba dulu. Kita akan mencoba untuk membuat akrilik dengan sudut siku ya teman-teman ya. Mana tadi akriliknya ya? Mana ada akriliknya? Itu bukan. Bukan. Oh ini tuh. Nah ini dia. Ya teman-teman ya. Kita akan coba membuat akrilik ini dengan sudut lurus. Bismillah. Jadi lebih mudah dan gampang ya teman-teman ya. Ini pun juga bisa dipindah ke sini ya teman-teman. Ini juga bisa dibuat berdiri seperti ini.
sini juga lengkap dengan ukuran ini ya. Kalau mau dibuat berdiri, kita harus memindah ini. Di sini juga ada tempat vacuum cleaner untuk menyedot debu ya teman-teman ya. Ini dia ya. Nah ini. Oke, kita sekarang mencobanya untuk yang berdiri. Oke, cukup sekian ya teman-teman untuk cara pasangnya. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.